allons faire une quiche Lorraine. Today we're gonna do a very famous dish from France, la quiche Lorraine. Look at this. Oh my god. So this is what we're gonna do, and you will see the recipe is very easy. This is so good. French dish, very popular here in America. Un plat très populaire ici aux États-Unis, la quiche Lorraine, ils adorent. Et ben c'est là, c'est tout de suite, c'est maintenant, go, on y va. Et voilà, here we go. So today we're gonna do a quiche Lorraine. Donc aujourd'hui on va faire une quiche Lorraine. So for this we need the pâte brisée, d'accord? So on a besoin de la pâte brisée. We need what we call the pie crust, okay? So this is a piece of the pâte brisée I made yesterday. Donc ça c'est un morceau de la pâte brisée que j'ai fait hier. So for this one, I use a circle like that. You can use something like this as well. Vous pouvez utiliser ça. Moi je vais utiliser un cercle pour ma quiche Lorraine. This one I'm gonna use it to do onion tart. Une tarte à l'oignon à l'alsacienne. So, this is about 10 inch, 24 cm. So this one we can grease it, okay? Just with a little bit of butter all the way. So you take a tray with the parchment paper, just gonna put it here. Okay, so now we take our dough. Again, always work with a cold table, okay? Toujours travailler avec une table froide. So if it's a little hard to lose it, you can just do like this. Donc pour un peu la détendre, vous tapez comme ça. So, if it's a little square like this, just do it with your hand as much as you can to put it as a circle, as round as possible. Donc essayez d'en faire un disque, ok? Avec vos mains comme ça, juste en travaillant pour faire quelque chose le plus rond possible, ok? Here we go. That should be fine. Flour a little bit. Donc la petite astuce si vous voulez faire quelque chose de rond, le plus rond possible. So if you want to do something as round as possible, it's very easy. You're just gonna roll it like that, a little bit, and then turn it un huitième. So just turn it a little bit, and again, and again, and again, and again. All the way like that. Okay. In the same time, it won't get sticky on your table. Donc en même temps, ça va pas coller à votre table. Parce que si vous étalez, vous allez avoir un rectangle. If you roll it up, you're just gonna have a rectangle. What we are looking for is something as much round as possible. So the crust as thin as possible, okay? Loosen it up a little bit, il faut la détendre un petit peu. Now we can do it like this. It's more easy like that. Là on a quelque chose de assez fin. Et on va la détendre un peu en faisant ça. Alright. So now you just take it on your roll like this. And then you just go like that. Okay? So now when you have something like this, you just go down. You take the dough from the outside and you put it to the center. Là on va prendre la pâte de l'extérieur vers l'intérieur. Gentiment. Et on va aller mettre la pâte le plus en bas possible dans le creux. So we're just gonna take the dough and go as deep as you can down to the bottom, to the corner. So this needs a little practice to get it. Il faut un peu d'entraînement. Hein. La première, elle ne sera jamais parfaite, mais on s'en fiche du moment qu'on l'a fait. The first time
it's never gonna be 100% the way you want, but who cares as long as you do it by yourself. So now we're just gonna, so you can use a knife like that and cut it, it's more easy. Or you can use the roll like that as well. I like both. This, never throw it away, always keep it. You can freeze it, or you can do a little one, a little pie, okay? So this, now we're just gonna leave it in the cooler for at least 30 minutes, maybe an hour, but 30 minutes is fine. So it will cool down. Okay? See? Easy. Alright? See you in 30 minutes. À tout de suite. Et voilà, donc là maintenant, après 30 minutes, on va préparer la pâte, la masse. Et voilà donc. Here we go, after 30 minutes, the dough is nice and cold. So what we're gonna do, we're gonna fill the quiche Lorraine. Donc là maintenant, on va préparer la quiche Lorraine, on va la remplir. So actually it's very easy, because usually you put only bacon and cheese. Usually it's Swiss cheese. Donc normalement on utilise du lard ou du bacon et on met du fromage, du gruyère. Moi je vais faire autrement. J'ai du jambon fumé. So here I have smoked ham, like the Black Forest ham. So here I have 1 pound in tiny slice like this. So I'm just gonna cut this in small pieces, and then I'm gonna put a blend of cheese that I really like, with cheddar, Monterey. Ça c'est un mélange de fromage que j'aime bien en fait, que j'utilise souvent et que je vais mettre par-dessus à la place d'un fromage suisse. Voilà. And then after we're gonna prep the mix, the quiche mix. Donc après on va préparer le mix à quiche avec les œufs, la crème et tout. So just cut small pieces, very tiny dice, donc des tout petits. Hein. What I like with this ham is it's not dry, you don't have hard pieces. En fait avec ce jambon, ce que j'aime bien, c'est qu'il n'y a pas de morceaux durs ou quoi, même si le bacon est bon. Ce jambon, si vous avez un bon jambon de qualité, ça fera l'affaire. So you can put less ham if you want, or less bacon, whatever, but I like when it's stuffed. Moi j'aime bien quand c'est chargé. Moi faut que je mange. Je suis alsacien avant tout. Hein. Donc je mets bien au fond. Ah ouais, il y en a beaucoup là même. I put a little bit too much, but it's okay. It's fine. I like when it's loaded. Et voilà. So the cheese, if you want, you can put it now, or you can put it after when we're gonna put the mix. So the cheese on top will be a little bit gratiné, which is even better. So for now we're gonna leave it like that. Okay, now I'll take my bowl. I'm gonna put my eggs. So I think 6 eggs should be enough. Je vais prendre 6 œufs, ça devrait être suffisant. Okay, now I'm just gonna beat them a little bit. Et voilà. Now I'm gonna take the heavy cream. Donc là, je vais prendre de la crème. So about a half quart, okay? Donc je vais prendre like 2 cups. Almost 2 cups, yeah. Donc là, je vais prendre à peu près 450 ml, allez, 500 ml de crème. Alright. And now a little bit of milk. Maintenant un peu de lait. Okay. So for the milk, about not even a cup. Pour le lait, pas tout à fait 200 ml. Et voilà. If you have too much quiche mix, it's fine. You can always use it in a small mold. Just put some cheese in it, and you can cook it like this. Okay. And now we're just gonna season it. Salt, pepper. I don't put too much salt because the bacon or the ham and the cheese, they have enough salt already. Là, je mets donc pas beaucoup de sel à cause
jambon et du fromage qui sont assez salés. A little bit of nutmeg. This is what gives a good flavor. And of course the pepper. So for the quiche, after you can do a lot of different variety, okay? Vous pouvez faire différentes variétés de quiche. Goat cheese and spinach is very good. Cherry tomato with olives, tuna. Donc il y a beaucoup de recettes de quiche. Hein. A little bit of the last salt here from my grinder. Je termine mon sel là. Et voilà, très bien. Very good. So now, okay, I'm just gonna pour it on top. And of course, your oven has to be on about 320, donc à peu près à 160 degrés. On va cuire la quiche. Here we go, you see that? Très bien. And now we're gonna put the cheese. Right on top. A lot of cheese. Beaucoup de fromage. Et voilà. This should be enough. Here we go. Et voilà. Let's put it in the oven for about, we're gonna put it for at least 40 minutes, maybe a little bit more. Donc on va le cuire au moins 40 minutes, sûrement plus, on va regarder. It's my first quiche in my oven, so I better watch out. C'est ma première quiche dans ce four, donc on va faire attention. Et voilà. So here we go. After about 45 minutes. So I'm just gonna turn the oven a little bit higher. Donc je vais mettre le four un peu plus chaud sur les 5 dernières minutes. So it got a nice color. Here we go. You see how nice and golden it's on top. Here we go. Now we can leave it cooling down. On va le laisser refroidir tranquillement. And then we're gonna take it off from the mold and eat it. Bon appétit! Et voilà, donc comme vous avez pu le voir, c'est la quiche a été terminée. So the quiche is done here. So it's still a little bit warm, so I'm just gonna leave it like this. You can put it on a grill if you want. Vous pouvez la mettre sur une grille si vous voulez la laisser refroidir également. C'est même meilleur des fois. Voilà, donc vous voyez, c'est très simple. Hein. Comme dit, vous pouvez prendre du bacon ou du jambon. C'est un peu, faites comme vous voulez. So you take a bacon or ham, and it's up to you. You do whatever you want. So you just serve this with the salad on the side, and that's it. Magique, c'est magnifique. Allez, see you guys, à bientôt, and don't forget to subscribe right here if you like the video. Allez, ciao, bye bye guys.